Hi, sathi khan. Sob bhal ase na? Acha, aji bi brother logote ahishe, tai ke visit kuribole. To, ekdom bitor para bikha para tai poila operation kurina ase na. Etu jaga para bikhai ase koi kena. Mane etu cancer form para bikhai ase na, operation laga jaga para bikhai ase, najane. Be 2 din, 3 din hoise koi ase tai bikha tu enika na. Thik chemo hali kena ghor ahi kena etu rati te tu ghuma bi ghuma nai koise. Nohole eman dukh pai kena enika bohai ase. Hoile bi apuni khan para, utu, khali person. Apuni khan para, moi tai laga video ani dia time te apuni khan para tai ke morom kuri dia, tai ke modot pathai dia tu aji tai logote etu tai ke hand over kuri dibole ahishe. To moi etu start nokura ke te apuni tai olop bikhai kena bohai ase hoile bi ekta duita kotha hoile bi short para. First, Isor ke thanks di ase. Aro apni khan kiman jon para morom kuri kena kiman madad kuri dise, sob ke bishi thanks di ase. Aro moi bikha para kotha bi eman kobo napare, etu karne kotha tu bishi nokobo, etu karne moi karne morom para pray kuri dibi koi kena apni khan sob ke request kuri ase. Thank you. Thank you, brother. To, koa nishina tai bhal para kotha kuribo bi napare kena bohai ase, bitor para bikha para na. To, enika ase ki moi apuni khan ke koise etu video te. Doctor para duita option dise. Ekta tu full open surgery kurina, etu tinta jaga te cancer form hoi kena thakise. Duita jaga te tu recover hoi ase. Le ekta jaga te tu recover nahoi kena bohai ase koise. To operation kuriboi lagibo. Hoile bi operation nokura ke te aro dusra bi infection hoi jabo na, etu karne chemo tu continue thakibi enika koi ase. To operation tu kitia kuribo ki jane, etu tu sabo kinika hobo na. Hoile bi etia tu tai ke chemo hali thakibole dibo, etu karne first of all apuni khan ke, apuni khan para brother ke pathai dia tu moi likha bi likhi dise de. To Hetoshe Sumi from Naga Moto Vlogger family. Apuni khan la poisa, apuni khan para patha tu brother ke na. Amount tu 33,171 na 72. 33,171 na 72 aise. Ekta tu, mane 1 taka, 2 taka bi ahe tu na. Hoile bi tu chandi duri kena tu etu tu nohobo. To ane round figure banai dise. 33,200. To etu 200 ase, etu 33,000 ase. To etu apuni khan laga prarthana, apuni khan laga blessing, brother laga upor te apuni khan morom kuri dia to, etu para brother to aro chemo continue kuri thakibo. Ena hoina operation to kinika kuribo, etu to sai thakibo. To koa nishina enika ase. Brother bi koise utu din bi, hoile bi aro moi bi koi ase. Bishi der ahi jaise tai laga bimar tu hoise koile tu last year para continue eta tak bi ahi ase. Aro apuni khan logote ahi kena, apuni khan la samne te ahi kena, enika hodai apuni khan ke poisa mangi, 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 etu bi tai bi sorom lagi jai. Na nohoi? Moi bi khali tai hi nohoi, patient eman bishi phone kuri thake. To sob ke chari kena aro tai ekla ke bi sai thaki bole bi napare hoi jai. Mon para sabole mon nathaka karne nohoi, hoile bi kunba ke sai kena kunba ke nasai dibo, etu bi kobo napara hoi jai tu na. Etu karne, ni brother laga update tu eni olop aro bon kurina thakibo. Ena hoina jodi tai kiba adjustment hoi kena, tai la Ayushman banai dia ase, tai laga yate, juntu tai ghor te bohai ase na, to ghor malik khan para enika, dada aro didi para enika tai laga Ayushman ki ki kuri dia ase. To Isor morom para hoise koile to tai la operation to tate para hi cover hoi jabo. Be Nagaland te to nohobo koi ase, Guwahati jabole ase. To tate jabole bi to khali Ayushman loi kena jabole bi nohoi. Poisa to olop solop hoile bi loi kena jabo lagibo. Etu karne utu time te hoile bi apuni khan ke disturb kuribo. Etu karne to etu para hi ini chai thakibo aro. To acha, etu 33,171 na 72 aise de. Hoile bi ini etu 100 milai di kena na 33,200. Etu tai khan para apuni ke pathai dise. Thank you. To family members khan, apuni khan ke bishi thanks janai di ase. Kothai nola hoi jaise, apun khan ke kinika bi thanks na dia na. To brother ke enika morom kuri dia to moi ke, moi laga family te moi ke help kuri dia nishina, enika moi bhabi kena apun khan ke bishi thanks janai dia ase. Duijon to apun khan ke eku dibole nai. Hoile bi Isor para apun khan ke dangor blessing dibo koi kena etu bi biswas kuri kena apun khan ke thanks janai dia ase. To aji la update to khali etu ase, ene brother ke etu di dibo, aro plus tai laga condition to enika he ase. Aram para bohibo napari kena bi bitor para kamuri kena bikha to na. To enika ase, to apun khan bi prarthana kuri di thakibi, tai la Ayushman jaldi hoi jabi koi kena na. To jita tai la Ayushman ready hoi jabo, etu piche te apun khan ke tai to aro retreatment, mane operation kuribole dusra jaga te ja ase koi kena apun khan ke update dibo. Aji moi la video to etu para end kuri lobo. Morom para like, share aro subscribe kuribi. Aro moi la next video te log kuribo de. Bye bye.